Muy bien. Animales pequeños, Olita. Mariposa. A dibujar una mariposa, Alexia. Hormiga de hacha. Muy bien, Rafa. Mariquita. ¿Qué me habrá querido decir? No, pues ya dijo M de mariposa. Ya sé. A ver. Muy bien, Alexia. Alexia la una. P de polilla. Bien, Rafa. Ya, a ver. Rafa la una. Rafa las dos. Ya sé, profe, ya sé ¿Qué? uno. El ratón. Muy bien, Alexia. Conejo, C. Rafa. Gato. Mi corazón tiene pura maldad. A dibujar un gato. Alexia, vamos. Ahí C. No. Alexia la una. Oh no. Alexia las dos. Alexia, los tres. Alex. Ojo. No. ¿Dónde está la mariposa, Olivia? Todavía no he terminado. Pero es una mariposa, Olivia. Oye, tranquilo, viejo. Ahí está la mariposa, muy bien. ¡Es hermosa! ¿Dónde está tu gato? Tortuga. ¡Ah! Este sujeto tiene graves problemas psicológicos. Ya, muy bien. Excelente tu gato, Rafa.